วันนี้วันที่ 6 มีนา 2568 เป็นการสวดมนต์ครั้งที่ 63 ของข้าพเจ้านะครับ เป็นเกียรติมหาคุณ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอชีวิตข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระ ให้ตั้งมั่นบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่ 1 บทสวดชุมนุมเทวตา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhacakkavaḷe gimhānamāne khette bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่ 2 บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่ 3 บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่ 10 บทสวดนมัสการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ 5 บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่ 6 บทสวดสัจจกิริยคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่ 7 พุทธานุสติ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. บทที่ 8 ธรรมานุสติ Svākkhāto dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. บทที่ 9 สังฆานุสติ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. บทที่ 10 รัตนสูตร Yānīdha bhumāni sabbāni bhummāni vā yāni antalikkhe, tathāgataṃ sabbe vāsavassānaṃ, idampi saṅghe supatiṭṭhitaṃ. Idamahābhūtaṃ sabbānaṃ sabbe viññāṇaṃ karoma manussāya pajāya ciraññūhiṃ. Tirīnakkhattamatthāya yaṃ kiñci viddhāva manussānaṃ saṅghaṃ vandāmi namo etāni katāpi buddhe etena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ paṇītaṃ sakkārena hito te ca dhamme samāgatāti. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ dhammaṃ bhāsito bhagavā sabbesu suciṃ samāhirati mahānāmo dhamme navatīti. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha satapadānaṃ tathāgatā ekatānāni honti dakkhiṇā sugata vāsakā tīṇaṃ balaputtāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā nāmassā nibbānagāmanākho mahānāmhi te amāyaṃ khiyā rāsā nibbuthañāmā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Ye ariyasaccāni vavatthanti khīṇe vate suttāti khippañca hotu sabbadhammataṃ ye bhavaṃ samādhiyatanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sabbasampatthāya samāhurakkhanti sakkāyadiṭṭhi vicakkhaṇañca sabbaṃ vācāpīti anupādāya vajiramatto sabbā abhikkantā. Saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ ye sokamittaro pakaṃ kāyavācāya vācā cetasā paṭicchadā etapakkāsate upaṭiṭṭhā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanaṃ bhummā yebhuyyā bhūtā khemāsena bārataviññāya paṭhavipokkhare adesayi nibbānagaṃ hitāya paṇītaṃ. Varo varaññū varo anuttaro dhammaraṃ adesayi nibbānagaṃ paññāya etena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ natthi sambhavaṃ virajañca devasmiṃ dhīrā avasabhippañca dhīratampo. Idampi saṅghe paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Bhummā sattāni bhummāni buddhaṃ namassāmi suvatthi hotu. Yāni bhummā sattāni bhummāni vā antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāmi suvatthi hotu. Yāni bhummā sattāni bhummāni vā antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ suvatthi hotu. บทที่ 11 อาภาพิปริปุญโญ Sabbarogo vinamutto sabbasampattisādhito sabbaākatanto nibbuto ca bhavaṃ sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vināsamentu. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. บทที่ 12 อธิปติยสูตร Ayaṃ me sutaṃ ekasmiṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati sakkuṃ. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavā bhikkhave yaṅkiñci bhikkhave sabbaṃ ca kho bhikkhave atipaññaṃ ca kho viññāṇaṃ hitāya ca kho samphasso iñjayā ca kho sampayuttā uppajjati virattaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā dukkhaṃ vā tāpi. Taṃ kiñca hitāya hitāyāya hohi naṃ ahitāya ca sammāti sokehi paridevehi domanassehi upāyāsehi ahitāya ca paridevehi hitāya ca sammāti hitāya ca paridevehi sutapaññā uppajjati virattaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā dukkhaṃ vā tāpi. Taṃ kiñca hitāya hitāyāya hohi naṃ ahitāya ca sammāti sokehi paridevehi domanassehi upāyāsehi ahitāya ca paridevehi ghanahitāya ghanahitāya ghanaviññāṇahitāya ghanasamphasso iñjayā ca ghanasampaññā uppajjati virattaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā dukkhaṃ vā tāpi. Taṃ kiñca hitāya hitāyāya hohi naṃ ahitāya ca sammāti sokehi paridevehi domanassehi upāyāsehi ahitāya ca paridevehi jivāhitāya jivāhitāya samphasso iñjayā jivāhitāya uppajjati virattaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā dukkhaṃ vā tāpi. Taṃ kiñca hitāya hitāyāya sammāti sokehi paridevehi domanassehi upāyāsehi ahitāya ca paridevehi kāyo hito ahitāya Yaṃ mānasam pañcaviyamidaṃ kāyassa paccayā uppajjati vītaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamusukham taṃ kenaci aññena lakkhaṇena mokkhaṇena issitaṃ yathāyampadīsehi. Parivaṭṭehi domanassehi upāyāsehi tiṭṭhanti vadāmi. Anodhito dhammā ādīnavo vinayaṃ hitaṃ anattā paṭhaviṃ viraṃ kammapaccayā uppajjati vītaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamusukham taṃ kenaci aññena lakkhaṇena mokkhaṇena issitaṃ yathāyampadīsehi. Parivaṭṭehi domanassehi upāyāsehi tiṭṭhanti vadāmi. Uddhaṃ supatako cakkhusmiṃpi nibbindati, viññāṇepi nibbindati, phutthapassepi nibbindati, phuṭṭhapaccayā uppajjati sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamusukham taṃ kenaci aññena nibbindati. Sotasmiṃpi nibbindati, gandhesupi nibbindati, sotaviññāṇepi nibbindati, phoṭṭhabbepi nibbindati, phoṭṭhabbapaccayā uppajjati vītaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamusukham sotasmiṃpi nibbindati, ghānasmiṃpi nibbindati, gandhesupi nibbindati, ghānaviññāṇepi nibbindati, ghānasamphassāpi nibbindati, yampidaṃ ghānasamphassāya uppajjati vītaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamusukham tasmiṃpi nibbindati. Jivhāyapi nibbindati, rasesupi nibbindati, jivhāviññāṇepi nibbindati, jivhāsamphassāpi nibbindati, yampidaṃ jivhāsamphassapaccayā uppajjati vītaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamusukham tasmiṃpi nibbindati. Kāyasmiṃpi nibbindati, ghānesupi nibbindati, ghānaviññāṇepi nibbindati, kāyasamphassāpi nibbindati, kāyasamphassāya uppajjati vītaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamusukham tasmiṃpi nibbindati. Ghānasmiṃpi nibbindati, manoviññāṇepi nibbindati, manosamphassepi nibbindati, yampidaṃ manosamphassapaccayā uppajjati vītaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamusukham tasmiṃpi nibbindati. Nibbānaṃ vuṭṭhāpassamhi ñāṇaṃ hoti vusitaṃ pāṇinantaṃ karaṇīyaṃ paṭipannā. Imañca vo bhagavā āmantā bhikkhū imañca vikālasmiṃ paññāsassa baddhū anupādāya asevitāya vimucciṃsūti. 23 Āṇākkhaṇasuttaṃ. Evaṃ sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati paranimmitavasavattiyā. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Rūpaṃ ānanda, rūpaṃ hidaṃ bhikkhave ānanda, na hidaṃ rūpaṃ saṃvatteyya labbhati, evaṃ ve rūpaṃ hotu, evaṃ ve rūpaṃ hosīti. Ca kho bhagavā ānanda rūpaṃ saṃvatteyya labbhati, evaṃ ve rūpaṃ hosīti. Evaṃ ve vedanā ānanda, hidaṃ bhikkhave na hidaṃ saṃvatteyya labbhati, evaṃ ve vedanā hotu, evaṃ ve vedanā hosīti. Idamāni ca kho bhikkhave saññā saṃvattanti labbhanti, evaṃ ve saṅkhārā. Idamāni saññā ānanda, saññā hidaṃ bhikkhave ānanda, na hidaṃ saṅkhārā saṃvatteyya labbhati, saññā evaṃ me hotu, saññā evaṃ me hosīti. Idamāni ca kho bhikkhave saṅkhārā ānanda, saṅkhārā saṃvattanti labbhanti, saññā evaṃ me saṅkhārā hotu, evaṃ me saṅkhārā hosīti. Ānanda saṅkhārā, hidaṃ bhikkhave saṅkhārā ānanda, saṅkhārā saṃvatteyyuṃ labbhanti, saṅkhārā evaṃ me hotu, saṅkhārā evaṃ me hotu. Ānanda saṅkhārā saṃvattanti labbhanti, saṅkhārā evaṃ me saṅkhārā hotu, evaṃ me saṅkhārā hosīti. Viññāṇaṃ ānanda, viññāṇaṃ hidaṃ bhikkhave na hidaṃ saṅkhārā saṃvatteyya labbhanti, viññāṇaṃ hotu, evaṃ ve viññāṇaṃ hosīti. Saṅkhārā bhikkhave ānanda, viññāṇaṃ saṃvattanti labbhanti, evaṃ ve viññāṇaṃ hotu, evaṃ ve viññāṇaṃ hosīti. Yaṃ kiñca bhikkhave rūpaṃ niccaṃ vā aniccaṃ, bhante me aniccaṃ. Sukhaṃ vā dukkhaṃ bhante dukkhaṃ, bhante me aniccaṃ. Kallaṃ nu paccitaṃ, etaṃ eso sami attati, no etaṃ bhante. Yaṃ kiñca bhikkhave vedanā niccā vā aniccā, bhante me sukhaṃ vā dukkhaṃ, bhante me aniccaṃ. Kallaṃ nu paccitaṃ, etaṃ eso sami attati, no etaṃ bhante. Yaṃ kiñca bhikkhave saññā niccā vā aniccā, bhante me aniccaṃ. Sukhaṃ vā dukkhaṃ, bhante me aniccaṃ. Kallaṃ nu paccitaṃ, etaṃ eso sami attati, no etaṃ bhante. Yaṃ kiñca bhikkhave saññā niccā vā aniccā, bhante me aniccaṃ. Sukhaṃ vā dukkhaṃ, bhante me aniccaṃ. Kallaṃ nu paccitaṃ, etaṃ eso sami attati, no etaṃ bhante. Yaṃ kiñca bhikkhave saññā niccā vā aniccā, bhante dukkhaṃ, bhante me aniccaṃ. Kallaṃ nu paccitaṃ, etaṃ eso sami attati, no etaṃ bhante. Bhikkhave yaṃ kiñci rūpaṃ atikkhaṇeyya, uppannāya dhammapaṭighātāya, oḷārikaṃ sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ, etaṃ eso sami attati, bhūtaṃ sampayuttaṃ yātrāyaṃ. Yaṃ kiñci atikkhaṇeyya, uppannāya dhammapaṭighātāya, oḷārikaṃ sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ, santike yasappāne, etaṃ eso sami attati, bhūtaṃ. Yaṃ kiñci saññā atikkhaṇeyya, uppannāya dhammapaṭighātāya, oḷārikaṃ sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ, santike yasappāne, etaṃ eso sami attati, bhūtaṃ sampayuttaṃ yātrāyaṃ. Yaṃ kiñci saṅkhāraṃ atikkhaṇeyya, uppannāya dhammapaṭighātāya, oḷārikaṃ sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ, santike yasappāne, etaṃ eso sami attati, bhūtaṃ sampayuttaṃ yātrāyaṃ. Yaṃ kiñci viññāṇaṃ atikkhaṇeyya, uppannāya dhammapaṭighātāya, oḷārikaṃ sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ, santike yasappāne, etaṃ eso sami attati, bhūtaṃ sampayuttaṃ yātrāyaṃ. Passaṃ sukkaṭi, cakkhusmiṃpi nibbindati, vedanāyapi nibbindati, saṅkhāresupi nibbindati, nibbindati vimucciṃ. Tasmiṃ kho pana bhikkhave saṅkhāraṃ karaṇīyaṃ, paṭikkhatā bhadavo bhikkhave, bhikkhu bhagavaṃ abhinantañca, tena abhinantañca bhikkhūnaṃ anupādāya asevitāya vimucciṃsūti. บทที่ 14 บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahatā bhikkhunā saddhiṃ pañcasikkhāhi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Taṃ tañca devā atha kho kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcasikkhāhi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya. Mayampi bhagavā tathāgataṃ bhagavato santike paccekavasavattiyā. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma purisa disvā sabbāvantimassaṃ evaṃ sukkaṭa arahantaṃ pāturahaṃsu. Atha kho tā devatā ekāpi bhagavato ekamantaṃ ṭhitā so dīghā ekā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhipūjayāma. Samayaṃ imaṃ devakāyaṃ parivaṇṇayī. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhipūjayāma. Anumaṅgalaṃ suttāya abhikkantā ṭhitā niṭṭhakkanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhipūjayāma. Khemā paṭiggaṇhituṃ ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhipūjayāma. Ye keci sāvakaṃ ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, parivaṇṇayī. Atha kho bhikkhū āmantesi. Yebhuyyena bhikkhave devakāyāsu devatā sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atikkantā arahanto sammāsambuddhassa tesampi bhagavantānaṃ etaṃ mayhaṃ eva seyyathāpi āyuṃ. Seyyathāpi te bhikkhave atikkantā arahanto sammāsambuddhassa tesampi devā sadā seyyathāpi mayhaṃ iti. Gāmī devakāyikāmi bhikkhave gāmī devakāyikānaṃ bhikkhave pamodamānā. Etadagge bhikkhū paccassosuṃ. Bhagavā etamahosi. Khīṇo ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ bhiyyo pañcasatā sāseti sīhāva sallīnā yāvatatiyaṃ buddho modamānā suddhā vipassā vipassī aṭṭhāmi navaṭṭhā paṭhavī tato āmantayi satthā sāvake sāsane devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo te bhikkhū ānandarūpaṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ bhiyyo pañcasatā sāsanaṃ samādahaṃsu. Appeke satamaddakkhuṃ abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ sataṃ abhiññāya. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo te bhikkhū ānandarūpaṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ bhiyyo pañcasatā modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā kumbhīro tappasāsati. Kumbhīranāmaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā kumbhīro tappasāsati. Kaṇhassa ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kumbhīro tappasāsati. Yakkhagānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dakkhiṇena virūḷhako kumbhīro virūpakkho candano uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā daddallamānā aṭṭhaṃsu gāme tathāgacchakā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ saddhammaṃ āsuṃ āgū vañcanikā saṭhā. Māyā māyāvino dānaveghasā vāruṇā vāruṇā vāruṇā. Etaññā rājāno devakāyā rājubhi modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āgū nāgā vesālā kaṭṭhakā āgū māgā māgā matisaccakā saṭhā āgū nāgā yasassino māgā sopāga samitiṃ vanaṃ. Ekaṃ nāgā sataṃ iddhibhā bhāgī vipāsā gopā nāmantapattā supaṇṇā nimmānaratī abhiññāya dānārati supaṇṇo nikkāmino hitvā bhūtā supaṇṇā mānasam bhūtā savitarāgā sumhataṃ sitā bhātaro iddhimanto yasassino kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā mahabbalā namucī saha baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā senaṃ pattakallamukhajā te bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo devā paṭhavī tejo tadāgamuṃ varuṇā vāruṇā devā somo ca mettākañjā devakāyā sabbe devakāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Cātu devā cātummā cātussupa devā pāṇabhū padakkhiṇā asayaṃ āgū padakkhiṇā āgū mahārajo sopāga samitiṃ vanaṃ. Cātu devakāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sahabhū devā jalamaggā rojā upasamārasimā suddhā cātulo athī āgū āgū vāsavanesino devakāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Mahāsamanā mahāsamanā āgū āgū vāsavanesino devakāyā mahāsamanā āgū devakāyā devakāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū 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 vāsavanesino samantā caturo disā disā vasanti devakāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā jutimanā sopā āgū āgū vāsavanesino devakāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino nāmanvayāgacchakā disā sahassānaṃ evametaṃ sabbamaṃ amato pucca tasso sopāga samitiṃ vanaṃ. Sabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati iddhimanto jutimanto bhismākāyo yasassi so. Sattasahassā āgū pañcasatā gandhabbānaṃ mahānibhāso sabbe abhikkante sinde deve samāmake. Mahāsenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Andhā mattero mattebbo samantā caturo disā mahāseno gandhabbānaṃ pasāsati. Mahāseno sabbe samaṃ disā bhikkhū yanti bhikkhū tato āmantesi. Saṅkuddho asayaṃvase sabbe vijitasaṅgāmā bhikkhavo tato āmantesi. Sāvake sāsane rate. Mahāsenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo te vijānātha bhikkhavo buddhassa sāsanaṃ bhiyyo abhikkāmuṃ saṅghaṃ pañcasatā sīhāva abhikkantā yasassino modanti saha bhūtehi sāvake sāsane suttā. บทที่ 15 มงคลจักรวาลใหญ่ Jayasiddhi mahātejasī mahākaruṇāparipuṇṇā tassa bhāvanābhiratā nikkāmino bhagavanto arahantaṃ sambuddhassa. Khippaparibhājanānubhāvena seyyathābhājanānubhāvena aṭṭhahārānubhāvena saṅgīsīlānubhāvena kesamālānubhāvena dasaparimittānubhāvena uttamaparanimmittānubhāvena appamāṇānubhāvena sīlapaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena dhammānubhāvena suddhāvāsamakkhaṇaṭṭhānubhāvena ārogyadhammānubhāvena aṭṭhaṅgamaggānubhāvena aṭṭhapattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena caññañāṇānubhāvena abhayañāṇānubhāvena pañcaññānubhāvena mettāmuditāupekkhānubhāvena sattaparittānubhāvena ratanattayānubhāvena tuyhaṃ sabbalokadhammaṃ nāpāyā santu sabbalāyā pisācā saṅghāvā tuyhaṃ sabbaṭṭhāya tuyhaṃ sabbarogavinimutto saṅgho hotu sabbadā. Sabbasaṅghānubhāvena ārakkhā devatā tumhe rakkhantu. hontu, sakkalā rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavantu sakkalā rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavantu sakkalā rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavantu sakkalā. Pakkhitvāna pahitassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave, nakkhattaṃ bhūtānaṃ pahitvāna pahitassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave, nakkhattaṃ bhūtānaṃ pahitvāna pahitassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Paṭiccamuppaṭikkaṇhā nakkhattaṃ atikkhaṇaṃ, brahmameva paṭikaṅkhe nakkhattaṃ. บุคคลไม่ควรดำเนินสิ่งอื่นล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งอื่นมาไม่ถึง Idappahinantaṃ asapaññaṃ. สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันไปแล้ว สิ่งใดยังมาไม่ถึง ก็เป็นอันมาไม่ถึง Paññāpadīpajalito dhammaṃ visuddhacakkhū, taṃ viddhā manubrūhaye. ก็บุคคลอันเห็นแจ้งเป็นธรรม ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้ บุคคลนั้นเจริญธรรมนั้น ให้ผู้อื่นเถิด Ajjeva kiccamātappaṃ ko paññā suyā. ความเพียรเสียในวันนี้ ใครเล่าควรตายในวันพรุ่ง Na hi no saṅgarantena mahātthipā. เพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย Evaṃ vihārimātāpiṃ arahanto samādahaṃ, kāyevasante ativimuttiti. พระผู้มีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันทั้งคืน นั้นแลว่าผู้มีตาดีหนึ่ง เจริญด้วยประการนี้แล บทที่ 17 Appeyesaṃ passa jarādhammomhi jaraṃ anatīto. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงความแก่ไปไม่ได้ Jarādhammomhi maraṇaṃ anatīto. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatīto. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงความตายไปไม่ได้ Sabbe mayampi anābhāvā anibhāvā. เป็นต่างๆ ก็ว่าจะต้องเป็นของพลัดพรากจากของรักเจริญใจทั้งสิ้นไป Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. กรรมมีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi yannāgataṃ vā tassa dāyādo bhavissāmi. จะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอยู่อย่างนี้ทุกๆวันเทอญ พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ Evaṃ sutaṃ. Ekasmiṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati gelaññenābhisaṅkhatamano. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhave bhadante bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadabhāsio. Mettā bhikkhave cetovimuttiyā āsavā vāvakattāya ananīkatāya pañcokattāya anuddisāya paricitāya suppayāya asesapaccayabhāvāya. Etādisā sukhaṃ paṭibhāyanti pāṇabhūtaṃ sukhaṃ appiyaṃ. Piyo hoti manussānaṃ piyo hoti devatā rakkhanti manasā saṃvaraṃ kāmesvāriyavasetaṃ samādhiyā mano asammūḷhohakāraṃ uttaraṃ paṭivattito brahmalokūpago hoti. Mettā bhikkhave cetovimuttiyā āsavā vāvakattāya ananīkatāya pañcokattāya anuddisāya paricitāya suppayāya asesapaccayabhāvāya. Ime catassa paṭighātā āhuneyyato bhāvanā mettā cetovimutti yoniso bhāvanā mettā cetovimutti disā bhāvanā mettā cetovimutti kārayhi yoniso bhāvanā mettā cetovimutti kaṭikārayhi yoniso bhāvanā mettā cetovimutti ñātakārayhi yoniso bhāvanā mettā cetovimutti sattakārayhi yoniso bhāvanā mettā cetovimutti dassakārayhi disā bhāvanā mettā cetovimutti. Sabbe sattā averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbe pāṇā averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbe bhūtā averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbe pāṇā averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbe sattā abyāpajjhā averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbīhi pāṇinīhi yoniso bhāvanā mettā cetovimutti. Sabbīhi saṅghānaṃ yoniso bhāvanā mettā cetovimutti. Sabbe itthiyo averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbe indriyā averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbe purusā averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbe indriyā averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbe averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbe manussā averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbe vinipātikā averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbehi yoniso bhāvanā mettā cetovimutti. Sabbehi disā bhāvanā mettā cetovimutti. Sabbe puratthimāya disāya sattā averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya sattā averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbe uttarāya disāya sattā averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya sattā averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya sattā averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya sattā averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbe uttarāya disāya sattā averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya sattā averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya sattā averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbe uparimāya disāya sattā averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya pāṇā averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya pāṇā averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbe uttarāya disāya pāṇā averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya pāṇā averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya pāṇā averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbe uttarāya disāya pāṇā averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya pāṇā averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya pāṇā averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbe uparimāya disāya pāṇā averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya bhūtā averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya bhūtā averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbe puratthimāya bhūtā averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya bhūtā averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbe uparimāya disāya bhūtā averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Pacchimāya disāya bhūtā averamancapānikaṃ sukhitā pariharantu. Sabbe anīghā Catullaṃ ñāṇānussayabhūtaṃ appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Dakkhiṇaṃ ñāṇānussayabhūtaṃ appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Heṭṭhimāya disāyabhūtaṃ appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Uttaramayā disāyabhūtaṃ appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Puratthimāya disāya puggalā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Pacchimāya disāya puggalā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Uttarāya disāya puggalā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Dakkhiṇāya disāya puggalā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Puratthimāya disāya puggalā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Pacchimāya disāya puggalā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Uttarāya disāya puggalā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Dakkhiṇāya disāya puggalā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Heṭṭhimāya disāya puggalā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Uparimāya disāya puggalā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Puratthimāya disāya aṭṭha abyāpannā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Pacchimāya disāya aṭṭha abyāpannā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Uttarāya disāya itthiyo aṭṭha abyāpannā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Dakkhiṇāya disāya aṭṭha abyāpannā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Puratthimāya disāya aṭṭha abyāpannā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Pacchimāya anudisāya aṭṭha abyāpannā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Uttarāya anudisāya aṭṭha abyāpannā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Dakkhiṇāya disāya aṭṭha abyāpannā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Heṭṭhimāya disāya aṭṭha abyāpannā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Uparimāya disāya aṭṭha abyāpannā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Puratthimāya disāya itthiyo appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Pacchimāya disāya itthiyo appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Uttarāya disāya itthiyo appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Dakkhiṇāya disāya itthiyo appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Puratthimāya disāya itthiyo appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Pacchimāya disāya itthiyo appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Uttarāya disāya itthiyo appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Dakkhiṇāya disāya itthiyo appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Heṭṭhimāya disāya itthiyo appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Puratthimāya disāya itthiyo appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Puratthimāya disāya purisā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Pacchimāya disāya purisā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Uparimāya disāya purisā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Dakkhiṇāya disāya purisā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Puratthimāya disāya purisā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Pacchimāya disāya purisā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Uttarāya disāya purisā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Dakkhiṇāya disāya purisā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Heṭṭhimāya disāya purisā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Uparimāya disāya purisā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Puratthimāya disāya ariyā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Pacchimāya disāya ariyā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Uttarāya disāya purisā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Puratthimāya disāya ariyā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Pacchimāya disāya ariyā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Dakkhiṇāya disāya ariyā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Heṭṭhimāya disāya ariyā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Uparimāya disāya ariyā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Puratthimāya disāya anariyā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Pacchimāya disāya anariyā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Uttarāya disāya anariyā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Dakkhiṇāya disāya anariyā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Puratthimāya disāya anariyā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Pacchimāya disāya ariyā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Dakkhiṇāya disāya ariyā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Heṭṭhimāya disāya anariyā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Uparimāya disāya anariyā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Puratthimāya disāya devā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Pacchimāya disāya devā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Disāya devā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Puratthimāya disāya devā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Pacchimāya disāya devā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Uttarāya disāya devā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Dakkhiṇāya disāya devā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Disāya devā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Uparimāya disāya devā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Puratthimāya disāya manussā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Pacchimāya disāya manussā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Uttarāya disāya manussā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Dakkhiṇāya disāya manussā appamāṇaṃ upasampajja anekāsaṃ cittānaṃ pariharantu sabbe. Puratthimāya disāya Dasayā manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe bhūtā dasayā manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya dasayā manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya dasayā manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimā disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Imehi saccakālehi tayassaṃ metā cetovimutti. Sabbesaṃ sabbītigaṇaṃ chetvā abhikkāmuṃ bhāgātaṃ vajjetvā upakkhaṭena sabbātaṃ chetvā saṅkuppivetaṃ aṭṭhānaṃ vajjetvā nivārato. Tasseveva sabbe sattā hontu mānino hontu dukkhā dukkhitā sukhitā hontu mā dukkhitā. Imehi saccakālehi sabbadhi sattā mettāyatīti mettā dhammaṃ ceto sabbapaṭighātāyino muni muccati. Mettā ca cetovimutti brahmavihārabhāvanā niṭṭhitā. บทที่ 19 เทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca bhayappattā ca nissokā hontu sabbaṭṭhāne devatā. Yānīhi sampadaṃ sabbataṃ sevo modantu sabbataṃ siriyā modantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā. Mārā nibbutā hontu gacchantu devatā sadā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. อานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งกองเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายพระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอเทพเทวาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยผลให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู 68 ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่จะเกิดขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระบรมจอมศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ